Kırım'ın işgal edilmesiyle aynı anda bu insanlar kaçırılmaya ve katledilmeye başladı. 12 insan ölü bulundu. Bunlardan 8'i Kırım Tatarıydı. 15 insan hiçbir iz bırakmadan kayboldu ve bunların 11'i Kırım'ın yerli milletinin temsilcileriydi. 44 kişi FSB tarafından tutuklandı. Bunların yarısı Kırım Tatarıydı. Gözaltına alınan 16 kişiye yarımadadan çıkış yasağı getirildi. 8 Kırım sakini 5-20 yıl arası hapis cezalarına çarptırıldı. Yaklaşık 300 Kırımlı işgale karşı geldiği için maddi cezalara çarptırıldı. 50 bin civarı Kırımlı ana vatanını terk etmeye zorlandı. Çok fazla baskı Kırım'daki Kırım Tatar nüfusunun %15 azalmasına neden oldu. Yarımadanın işgali ve Putin rejimi ile aynı fikirde olmadıkları için. 21. yüzyılın hibrit gettosu. Bölüm 1. Dışlanan insanlar. Kırım Tatarları her zaman için Rus yetkililerin gözüne battı. Krallar, liderler, imparatorluk başkentleri hep değişti ama hepsi yerli halk olmadan Kırım hakkında hayaller kurdu. Rusya, Kırım Tatarlarını fiziksel ve zihinsel olarak yok etmeyi ve böylece efsaneyi yaratmayı amaçlamaktadır. Yani yerli Rus Kırımı. Yarımada'da Kırım Tatar nüfusuna zorbalık 2. Katarina'nın ilk Kırım'ı ilhakı ile başlamış ve 1944 yılındaki sürgünü ile sona ermişti. Kırım Tatarları Nazilere karşı Sovyet ordusuna savaşırken Stalin'in kişisel emri ile Hitler'e işbirlikçi olmakla suçlandılar. Начнется погрузка по машинам. 18 Mayıs sabahının ilk ışıkları ile sığır vagonlarında Orta Asya ve Sibirya'ya sürgün edilmeden önce Kırım Tatarlarına eşyalarını toplamaları için 15 dakika müddet verildi. Sürgünü yaşayan Kırım Tatarlarının ifade ettiklerine göre vagondakilerin %40'ı daha yoldayken ve sürgünün ilk yılındaki açlık ve hastalıklar neticesinde Hakk'ın rahmetine kavuştu. Tam olarak 45 yıl 1944'ten 1989'a Kırım Tatarları için ana vatana dönüş yolu kapalıydı. Kırım'a dönmeyi deneyenler tutuklandı, darp edildi ve tekrar sürgün edildi. Kırım Tatar Milli Hareketi'nin üyeleri haklarını savunmak için şiddete başvurmayan bir yol seçti. Sovyetler Birliği'nde ilk teşkil eden Moskova'da Kremlin yakınındaki devasa mitingde dahil yıllar süren protestolar olumlu sonuçlar elde etti. 80'lerin sonundan itibaren 250 binden fazla insan sürgün edildiği bölgelerden Kırım'a döndü. 50 тысяч человек. Родная моя земля, родная мать, мать моя. Что там? На родную землю. Kırım Tatar evleri SSCB'nin farklı bölgelerinden gelen göçmenler tarafından ele geçirilmişti. Kırım Tatarları hiçbir kimseden mülklerini geri vermesini talep etmedi. Просим просто землю. Biz atalarımızdan, ebeveynlerimizden kalan mülkleri talep etmiyoruz. Biz sadece toprak rica ediyoruz. En baştan yokluk içinde ağır şartlar altında çadırlarda ve vagonlarda yaşayıp evlerini tekrar inşa ettiler. Kırım Tatarlarının dönüşü, Sovyetler Birliği'nin yıkılışı ve bağımsız Ukrayna'nın kuruluşuna denk geldi. Kırım'ın yerlilerinin gelecek 25 yılı tekrar yerleşmek Kaybedilen kültürü kazanmak, gelenekler ve dil ile geçti. Kırım Tatarları Ukrayna'nın Avrupa'ya katılmasını Kırım'da hep ve en çok destekleyen çoğunluktu. Aynı zamanda Rus yanlısı görüşlere de her zaman karşıydı. Kırım Tatarları 10 Aralık 2013'teki şeref devrimini de aktif bir şekilde destekledi. Верный своим национальным традициям, был, есть и всегда будет с национально-демократическими силами Украины вместе с вами. Viktor Yanukovych ülkeden kaçıyor. Moskova tarafından finanse ve kontrol edilen gruplar Kırım'da harekete geçirildi. Bu esnada Kırım Tatarları yarımadadaki Ukrayna'nın birliğini savunan sembol haline geldi. 2014 Şubat'ının sonlarında Rus askeri birlikleri Kırım'ı işgal etti. İlk olarak parlamento ve bakanlar kurulu abluka altına alınıp ele geçirildi. Sonra Başbakanlık ofisi ve savcılık ofisi ve en sonda askeri birlikler. Ancak kukla hükümet Kırım'ı Rusya'ya katmak için Ukrayna anakarası ile ayırdı. Идем домой! Крым в России! Ура, товарищи! Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü savunan binlerce kişilik mitingler düzenlendi. Rus ordusu Kırım Tatarlarını durduramadı. Ülke liderleri bu savaşa son verin. Kırım'daki bu teröre son verin. Biz barıştan yanayız. Kırım Tatarları Rus ordusu tarafından zapt edilen Ukraynalı askerlere düzenli olarak hem moral hem de gıda desteği verdi. Главное, помните, народ с вами. Ukrayna ordusu yarımadayı terk etti. Kırım Tatarları ve diğer vatanperverler işgalciler ile baş başa kaldı. Şimdi bile Kırım Yarımadası Karadeniz'de yüksek tempolu bir askeri üs haline geldi. 40 bin asker ve yüzlerce askeri ekipman bölgede mevcut. İşgalciler Kırım'ı adeta nükleer bir depoya çevirdi. Yarımada ciddi bir nükleer tehlike barındırıyor. Ukrayna TV kanalları Kırım'da kapatıldı ve yerel TV kanalları Rus askeri birliklerince ele geçirildi. Kırım Tatar TV kanalı ATR, işgali gün ve gün yayınlayan dünyadaki tek kanal oldu. ATR muhabirleri işgalciler tarafından baskıya maruz kaldı. Kanalın ele geçirilmesi tehdidine rağmen kanal yayınlarına devam etti. İşgalcilerin Kırım Tatarlarını kendi tarafına çekme çabası başarısız kaldı. Rus silahları altında yapılan referandumu kabul etmediler. Kırım Tatarlarının liderleri Putin ile görüşmek için uçmayı reddettiler. Передайте своему царю, что я с террористами не веду переговоров. İkinci bölüm Ölüm ve korku arasında. Putin, Kırım'ın yerli halkına karşı baskı ve gözdağı içeren karma bir politika sunmaya başladı. İşgalin ilk kurbanı ise 39 yaşındaki Kırım Tatarı Reşat Ametov. Rus askerleri tarafından ele geçirilen devlet binasının önünde tek kişilik pankartlı gösteri yapmak istemişti. Yerel ayrılıkçıların eliyle bir arabaya zorla bindirilip bilinmeyen bir yere sürüldü. İki hafta sonra Reşat Ametov'un tahrip edilen ve ağır işkence izleri bulunan cansız bedeni Akmescit'in 60 kilometre uzağında bulundu. Çocuklar babalarınıñ nerede olduğunu soruyor. Ne deyeceğimi bilmiyorum. Qız geceleri uyumuyor. Babasınıñ köz bebeğiydi. Zor. İşgalcilerin stratejik hedefi meclisi, seçilmiş Kırım Tatar temsilcileri dağıtıp yok etmek haline geldi. Meclisi, yani milli çıkarları hem yarımadada, hem Ukrayna'da hem de uluslararası arenada gözeten organı. Rus yönetiminin yerleşmesinin ardından Kırım Tatarların lideri Mustafa Cemilev'e ana vatanına giriş yasağı getirildi. Yaklaşık 5000 Kırım Tatarı ellerinde milli bayrakları ile Ukrayna ve Rusya askeri birliklerinin ortasında liderlerini Kırım'a döndürmeyi denedi. Silahsız sivil insanlara karşı Rusya yüzlerce silahlı güvenlik kuvvetleri ve düzinelerce ekipman yerleştirdi. Ancak işgalciler Kırım Tatarlarını durduramadı. İnsanlar Rus güvenlik güçlerinin oluşturduğu kordonu delip geçerek Ukrayna tarafından kontrol edilen bölgede Cemilev ile buluştu. İşgalciler ile uzun tartışmalar ve ateş açma tehditleri neticesinde Cemilev onu karşılamaya gelen insanları tehlikeye atmamak için Kırım'a dönmelerini ve mücadeleye devam etmelerini istedi. Böylece kendisi de Kiev'e geri dönmek zorunda kaldı. Kırım Tatarları işgal makamlarının engelleri neticesinde yolları kapatıp meydanlarda protestolara başladı. Daha sonra Cemilev ile görüşmek isteyen yüzlerce Kırım Tatarına maddi cezalar kesildi. Eğer onu tekrar karşılamamız gerekirse giderdim. Giderdim çünkü Mustafa Cemilev bizim liderimiz. Nasıl olur da gitmeyiz? Her Kırım Tatarı gitmeli. Cemilev'in ifadesine göre Meclis Başkanı Refat Çubarov'a Kırım'a giriş yasağı getirildi. İşgalciler 26 Şubat 2014 olaylarına istinaden Kırım Tatar Milli Meclisi Başkan Yardımcısı Ahtem Çiğgöz'e karşı adli suçlama uydurdu. Aynı gün Kırım Tatarları milletvekillerinin Rusya'ya bağlanma kararı almak zorunda kaldığı Kırım Parlamentosu'nun oturumunu bozdu. Böylelikle Rus birliklerinin Kırım'ı işgali bir gün gecikmiş oldu. O gün meclisin de çağrısı üzerine 10 binden ziyade Kırım Tatarı Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü desteklemek için Akmescit merkezinde toplandı. Kırım Tatarlarına karşı Rus yanlısı provokatörler ortaya çıktı. Bunların bazıları emir üzerine Kırım'ın ve Rusya'nın farklı şehirlerinden getirildi. Meclis Başkan Vekili Ahtem Çiğgöz neredeyse 2 yıl boyunca gözaltında tutuldu. Bahanesi 26 Şubat'ta gösteri düzenlemiş olmak. Çiğgöz'ün suçluluğunu ispatlayan hiçbir delil yok. Yargılanan iki aktivist daha mevcut. Ali Hasanov ve Mustafa Değirmenci. Özgürlükleri için Ahtem Çiğgöz'e karşı tanıklık yapmaları teklif edildi. Fakat onlar bu çirkin teklifi reddetti. Ahtem Çiğgöz'ün tutuklanması amacıyla insanları ağır ve uzun hapis cezalarıyla tehdit edip onun aleyhinde ifade vermeye zorluyorlardı. Ali Hasanov'un 4 çocuğu çaresiz kaldı. Dördüncüsü Ali tutukluyken doğdu. En ufağını 3 aylıkken ilk kez mahkeme salonunda 2 dakikalığına görebildi. Duruşmada çocukları görünce ağladı. Ve çocuklar da onunla beraber ağladı. Meclis Başkan Yardımcısı İlmi Umerov, işgalciler tarafından ayrılıkçılık ile suçlandı. Çünkü ATR TV kanal yayınında Putin'den Rusya ve Ukrayna'nın ilişkisini düzeltmek için Kırım'ı ve Donbas'ı serbest bırakmasını istedi. 5 yıla kadar hapis cezası ile tehdit ediyorlar. 5 yıl hapis cezası artı bu işgalci Rus yönetiminin ana vatanında yaşayan Kırım Tatarlarına karşı uyguladığı ayrıcalığın bir bölümü. 21 günlük küfür ve aşağılamalar. Yakınlar ile görüşme çok nadirdi. Dünya Kırım Tatar Kongresi üyesi Ervin İbragimov evinin yakınlarında Rus polisi üniformalı kişilerce kaçırıldı. Bugünlerde onıñ kaderi hakkında hiçbir şey bilinmiyor. 19 kaybolan Kırım Tatarından 8'i ölü bulundu. Kalan 11'in akıbeti ise bilinmiyor. Kremlin, meclisi aşırıcı organizasyon ilan ederek işgal altındaki Kırım'da ve Rusya'daki faaliyetlerini yasakladı. İşgalcilerin tehdidi altında olan 2500'den fazla farklı kıdemlerden meclis azaları mevcuttu. Працювали, працювати будемо. То наша земля. Кримські татари не покидають. İşgalciler Kırım Tatarlarını ev aramaları ve tutuklamalar ile tehdit etti. Suratı maskeli işgalciler kapıları silahlarla kırıp girdiler ve her yeri dağıttılar. Evlere, okullara, medreselere, dini mekteplere ve camilere baskınlar düzenlediler. Yüzlerce Kırım Tatar aileleri ev baskınlarından acı çekti ve düzinelerce insan tutuklandı. Sözde Hizbut Tahrir davası ile gözaltına alınan 20'den fazla Kırım Tatarı mevcut. Söz konusu organizasyon Ukrayna'da yasalken Rusya'da somut bir ispat ve açıklama gösterilmeksizin aşırıcılık ve teröristlik ile suçlanmakta. Чё ты? Чё ты? Давай стрелять будешь стрелять! Позор! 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 4 Kırım Tatarına delil olmaksızın 7 yıl hapis cezası verildi. Dahası ise gözaltında bekliyor. Görünen o ki bizi radikal İslamcı teröristleri olarak gösterme amaçları var. Bundan sonra bizimle az çok hemfikir olanlara siz onları destekliyorsunuz. Fakat bakın bunlar neler yapıyor diyecekler. 68 çocuk çaresiz kaldı. Девочка плачет, отца забрали у нее. Субханаллах. Смотрите на этого пацана. Чем он виноват? Субханаллах. Вот его слезы. Пусть они проклятием против них же и обернутся. Kırım Tatarlarına karşı bir başka darbe ise milli gün ve tatillerin yasaklanması. Özellikle de 18 Mayıs Kırım Tatar katliamı yas gününün yasaklanışı. Rutin olarak her yıl Kırım'ın başkentindeki merkezde matem günü gerçekleştirilirdi. İşgalden sonra Kırım Tatarları 2014 yılında sadece bir kere şehir kırsalında toplanabildi. Onda da Rus özel kuvvetlerinin, keskin nişancıların ve askeri helikopterlerin çemberine alınarak. 3. Bölüm Çaresizlikten Özgürlüğe ATR TV kanalı Kırım Tatarlarının tek sesi. Muhabirler tüm dünyaya işgal ve Kırım'ın yerli halkına karşı baskılar hakkında an ve an yayınlar yaptı. İşgal makamlarına uymadı. Kanalı aşırıcılık ile suçlayıp bir dizi aramalar yaptı ve ivedi bir şekilde kanalın yayın lisansını aldılar. Milletimiz yılmadı ve hiç kimse Kırım Tatarlarına böyle davranamaz. Çok zor. Daha ne olacağını bilmiyorum ama onlar bize böyle davranamazlar. Kırım Tatarları bilgi gettosuna alındı. Diğer yazılı ve görsel ulusal medya kuruluşlarına ise çalışma izni verilmedi. ATR, Kırım'dan yayın yapmayı bırakmak zorunda kaldı. Bağımsız Kırım Tatar medyası, Ukrayna'nın başkenti Kiev'den işgal altındaki yarımadaya yayına kaldığı yerden devam etmekte. Siyasi mahkumları serbest bırakma ve yerli halka baskıyı durdurmak için Kırım Tatarları yarımadayı süresiz olarak abluka altına aldı. Bizim vatanımız ve atalarımızın kabirleri orada. Kırım'ın anahtarı bizim ellerimizde. Bizler Kırım'dan sorumluyuz. Başka bir kimse değil. Tüm Ukraynalıları bizimle birlikte olmaya çağırıyoruz. Ukrayna hükümeti de işgal edilen topraklara tüm tedariği durdurma kararı aldı. Fakat Kırım'a elektrik satmaya devam ediyordu. Elektrik direklerinin devrilmesine rağmen hükümet tamir edip işgal altındaki Kırım'a satmaya devam etmek istedi. Kırım Tatarları buna karşı çünkü işgalciler siyasi tutukluları salmak için gereken koşulları yerine getirmiyor. Sivil aktivistler Ukraynalı yetkilileri işgal altındaki Kırım'a elektrik satmamak için ikna etti. İşgalden sonra Ukrayna parlamentosu Kırım Tatarlarını yerel halk olarak ve sürgün edilişlerini ise katliam olarak ilan etti. «245 за. Рішення прийнято. Son söz. İkinci Dünya Savaşı'nın kabuslarından sonra dünya soykırımı tekrarlamaktan kaçındı. Fakat 50 yıl sonra Avrupa'nın göbeğinde ve Balkanlarda etnik katliam yapıldı. Üzerinden 20 yıl geçmiş olmasına rağmen Srebrenica katliamının gölgesi hala yerinde. Bu hayalet Rus dünyası maskesi ile Kırım'da da peyda oldu. Putin, Kırım'ı tüm millete karşı bir hibrit getto haline getirdi. Nazilerin dikenli telli gettoları yerine Kırım'da cinayetler ve kaçırılmalar var. Aramalar ve tutuklamalar her bir Kırım evinde korku yerleştirdi. Чтобы поселить страх в каждом крымско-татарском доме. 21. yüzyıl Avrupa'sında rehine ve istenmeyen millet kavramları yeniden ortaya çıktı. İnsan hakları değerlerinin yüksek olduğu ülkeler Kırım Tatarlarını kurtarmalı ve Rusya'yı Kırım'dan def etmelidir. Заставить Россию уйти из Крыма.